Shi hkum rawt sai, shi awng dang sai, si ai kaw na hkrung rawt sai, Madu hkrung rawt sai, hpung shingkang hte hkrung rawt sai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai re. Jahpawt shagu ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga. Yesu Hkristu gaw si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam n nga yang, dai ni anhte kamsham na lam hpa n nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna bai hkrung rawt wa ai asak hkrung ai majaw anhte nawku ai re. Dai hpawt gaw anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, shi hkrung rawt sai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe shawng nnan hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 hte 26 hpe hti mayu ai. Bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, a hkrung nga na ra ai, asak hkrung nna, ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Matut na Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta e, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la sai ni yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na, tam mada ai hku chye na shangun u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw hpa tsun a ta? Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni yawng mahkra hte a matu mara, dai ni nang hte nye a gawng malai wudang ntsa hta jen rai si hkam ai, shi a sai jahkaw ya ai, shi a sai de anhte a yubak mara mahkra hpe kashin kau ya ngut sai hta n-ga, makoi mayang hkrum ai Chyum laika hta tsun ai hte maren masum ya nhtoi hta, dai si du hpe awng dang na hkrung rawt wa sai re. Dai Madu Yesu Hkristu gaw shi hpa tsun da a ta? Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam. Dai ni dai Madu Yesu Hkristu asak hkrung ai majaw, dai ni anhte nawku daw jau na matu lam byin wa ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai Madu gaw asak n hkrung ai, bai hkrung rawt wa ai lam n nga ai, si ai kaw jahtum mat ai re nga yang, dai ni anhte nawku na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta n-gun jaw mayu gaw, asak hkrung ai lam gaw Madu Yesu Hkristu sha re. Madu Yesu Hkristu hta lai na anhte hta e asak hkrung lu na lam hpa n nga ai. Dai ni ndai ahkying aten du hkra anhte asak hkrung lu ai mung, Karai Kasang a chyeju re. Nang ngai anhte yubak a shabrai si ai ngu a ari kaw na lawt nna e, Karai Kasang a kasha tai lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai majaw, dai ni anhte dai makam a majaw anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai re. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, a hkrung nga na ra ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu shi nan nan si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai Karai re ai majaw, shi hpe kamsham ai ni yawng hkra hte mung, si ai rai timung, bai hkrung rawt na ra ai. Dai ni anhte mu lu ai hkumhkrang ndai si mat ai rai timung, dai ni anhte a n mu lu ai wenyi hkumhkrang gaw htani htana asak hkrung ai ngu ai hte, dai Madu Yesu Hkristu a majaw anhte du lu na re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw kaja wa asak hkrung ai re, hkrung rawt wa ai Karai Kasang re, anhte hpe hkye la ngut sai, ngu ai lam hpe, asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta kamsham ai nang ngai anhte yawng hkra hte gaw, si ai galoi mung n hkrum ai. Dai Madu gaw asak hkrung ai hte maren anhte mung, dai Madu a chyeju a majaw, si ai kaw na bai hkrung rawt ai hte, htani htana asak hkrung ai lam de, nang ngai anhte du dep shang sha lu ai re. Ndai gaw hpa majaw ta? Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai majaw re. Dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam n nga yang, mi sha tsun sai, anhte nawku na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, Karai Kasang asak hkrung ai re ai, Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa sai re ai. anhte hpe hkye la ngut sai, teng sha asak hkrung ai re ngu hpe, dai ni anhte kam ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu gaw bai hkrung rawt wa ai Karai Kasang, si ai kaw jahtum ai n re ai, si ai hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai Karai Kasang. Karai Kasang gaw si ai galoi mung n nga ai nga hte maren, dai Madu Yesu Hkristu mung si ai kaw n jahtum mat ai sha, asak hkrung ai ngu ai hte, shi hkrai sha n re ai sha anhte yawng hkra hte hpe woi wa sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrung ai lam gaw, dai Madu a chyeju a majaw re. Dai ni anhte yubak a majaw, htan hta si ai ngu ai nga rai tsin-yam hpe hkam sha ra, hkam sha gring ai ni rai timung, dai ni Karai Kasang a n kaw n wai ai tsawra myit a majaw, dai ni dai Madu Yesu Hkristu gaw nang ngai a gawng malai, wudang ntsa hta jen noi si hkam let, makoi mayang hkrum ai hta n-ga, dai kaw na dai si du hpe awng dang nat hkrung rawt wa ai majaw, nang ngai dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai wenyi hta asak hkrung lu ai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw dai ni Chyum laika hta tsun ai hte maren, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga, ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Dai majaw dai ni, dai Madu Yesu Hkristu asak hkrung ai hte maren, dai Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa sai Karai re ai hte maren, dai ni anhte mung hkrung lu na matu, htani htana asak hkrun lam hta e, htani htana anhte hkrung lu na matu gaw, lam rai nga ai Yesu Hkristu hte rau, tengman ai hte asak rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu hte rau, dai ni anhte asak hkrung ai lam n nga yang, anhte kamsham ai lam n nga yang, dai ni anhte gaw dai Kawa kaw anhte du wa lu na n re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu kaw na sha n rai yang, dai ni anhte htani htana asak hkrung ai ngu de n du wa lu ai. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, dai Madu gaw asak hkrung ai hte maren anhte hpe mung, htani htana asak hkrung shangun lu ai. Dai htani htana asak hkrung ai de anhte du lu na matu gaw, hkrung rawt wa sai dai Madu Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham let, dai Madu hte rau anhte makam hta asak hkrung na matu re, ngu na e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, si ai Karai Kasang re, si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai Karai Kasang re. Kadai mi kaning nga yang nga, dai ni anhte nawku ai Karai Kasang gaw, si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai Karai Kasang re. Dai Karai Kasang asak hkrung ai zawn, nang ngai anhte yawng hkra hte mung asak hkrung na matu ra nga ai. Anhte yawng hkra hte asak hkrung lu na matu, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai si hkam let, dai si ai kaw sha n jahtum mat ai sha, nang ngai anhte asak hkrung lu u ga, dai Madu nan nan Yesu Hkristu nan nan mung si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai re. Dai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni mungkan ga na asak hkrung nga ai nang ngai anhte yawng hpe hkrung ai asak jaw ya ai Karai Kasang re. Dai hkrung ai asak hte rau anhte asak hkrung na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, hkrung rawt wa ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe nang ngai anhte shadan shatawng lu u ga, dai ni ndai mungkan ga hta asak naw hkrung nga ahkying ten hta, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, nga na tsun ai dai Madu Yesu Hkristu hte rau, dai hkrung ai asak hte anhte asak hkrung nna, dai ni mungkan ga hta Karai Kasang a asak hkrung ai lam, Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shadan shatawng let asak hkrung hkawm sa lu ni anhte langai hpe tai ga, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lam sai yawng hkra hte ntsa hta mung, dai Madu Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai hte rau, asak hkrung ai ngu ai chyeju yawng hkra hte hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hkam hkrung rawt matu, yubak ningsin na shalawt hkrung rawt matu, lupsung hku kata na hkrung rawt matu, shi nang e n nga sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen ai si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445151854 hte rau, 07083888990 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.